Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Jo, dor bün ik weer. So. Un ja, ik hebb nu de Feller to Enn meiht. Un even dat Stüer noch vörn holen, sünst, dat lenkt sik ja sünst, dat is ja Katastrophe. Bum, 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 so. Schaltung opstellen. Handbremse lösen. Un Heidewitzka. Will ik jetzt noch even den ollen Hänger losworrn hier. Den Wagen hier. Dor mutt he hen. Dor schall he hen. Oh, oh, oh. Krieg ik dat hen ohne Pudel? Na, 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 na. Jo. Nee, nich den Schwader, ha? Wi bruukt nich Schwader, ne? Dat hebbt wi al. Jü. Un denn mal kieken, wo wi anfangt. Ey, oh nee, dat is richtig. Ik kann dor af. De Tille open, ja. Denn fangt wi nämlich achtern bi Skorpe, köönt wi anfangen. Ik hebb hier insgesamt, hebb ik een, twee, dree, veer, fief. Fief Feller hebb ik plattleggt. Un ja. Mal kieken, wat dor rutkummt. Bi rumkummt. Nu will ik aver even kieken, of Oh, hier mutt ik rin. Oh, hier kummt man ganz slecht rin. Mit den Ladewagen. Oh. Hier nu, wie sall dat denn gahn? Nee, dat kannst vergeten, dat passt nich. Nich vörn un nich achtern. Den kann ik dicht maken. Mutt över den Hoff rin. Dit geiht nich. Ja, hier, von dat Stück hier, dor will ik Rundballen von maken. So, hier geiht beter. Na. Dat hier is ganz slecht optonehmen. Sühst du? Dat is blööd meiht. Ja, dat sünd ja egentlich Feller, de mi gor nich höört, aver so wie 't utsüht, kann man se meihen. Egentlich an Grasland höört mi ja blots 23, ja, Nummer 23 höört mi. Aver ik kunn se all meihen. So, dat büst du hier. Mann, mi word swindelig hier, wenn ik mi dat so ankiek hier. Hoffentlich is dat vernünftig, wat ik hier maak. Dat kummt ja doch goot. Oh, heff de vull tegenfohren hier. Nu noch in Rüchelsem Sloot. Vull. Ja, ik denk jüst, wenn ik jetzt al hier bün, denn kunn ik ja jetzt egentlich den Futtermischer hier foort kopen. Dat doot wi ok. So, denn mutt ik bloots mal kieken, wo is dat Prunkstück noch? Hier achtern weer de in, ne? Dor. Dor is he. De lütte Anlage maakt Mischfoder för Kaje un Schape. De Vörratssilos mööt mit Stroh, Hei un Silo befüllt worrn. Von 50 Tünnen. De Mischbehälter warrt in de einzelnen Sorten in Verhältnis 4:1:1 to Foder mixt. De Anlage kostet 100 Euro an Dag. Wi koopt se. Ik bün noch gor nich anfangen. Ah, hier. Hier is ok 'ne Ofladestation. Sauber, sauber. Dat is goot. Denn mutt ik nich so wiet knüppeln. Dat lett goot. So, denn in Rüchels in, wa? Ah. Ach, weet ji wat? Dat is aver ganz fein Schiet hier to'n Mitfohren. Bloots Gras. Denn maak ik dat glieks mit 'n Frontlader oder so. Ja. Ja, un wenn ji jo weer fraagt, wat ik as nächstes maak, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 hier op de Tunxdorf-Koort speel. Ik fohr hier eerst mal en beten wieder dat Gras of. Un wi seht uns denn in'n nächsten Deel. Ne, bit denn, winke.